Kulakulo achinyamata wakonda mankhwala ozunguza bongo pano pachulukira kwa base chaka cha mawa bizinesi ikwera kopya ntchito yathu wagwesera achinyamata mmankhwala ozunguza bongo vike iwala za bizinesi izo bwera ntizamwe chakumwa ndiwe ndani? ndi munthu amene tinakumana naye kwa kolonelo. uzafuna chani kuno? uzammasula indo abwana kodi mwagwirako msungwana wene alese usiku wathawu ndimapeza msungwana okwana sikisi tsiku lilonse ameneyo ndani? taonani ine ndikudziwa kuti ali ndi inuyo pano pandabwera kusabweza ndalama zimene anabwereka mchimwene wake. silinagwire msungwana wene aliyense. zipita kodi ndiye kuti siukumva? zipita amafunisisa atakhala ngwazi ayikazi pano pawasankhidwa khumbo lake lisalowe m'madzi chonde mmasuleni. ndikutha kuona kuti ngwazi kuzapulumusa ngwazi ayikazi. nonsenu ndikudziwa kuti ndinu omvesesa kwa base omwe mukonda zoona. eya koma usati yekha ndimawakonda anthu onse amdera ndipo kuphatikizaponso iweyo. taonani swami ali pano. zosangalasa abwana sakulankhula kalikonse koma ndammenya kwambiri. mpumise pang'ono. chabwino bwana. ngati mukuona kuti ndalama zimene ndakupasani nzochepa ndikhoza kuyenjezerani chonde mmasuleni msungwanayo. ifense tikufuna ndalamayi tikufuna mchimwene wake. pali nkhani yayikulu kwambiri ndiye timmasula akabwera mchimwene wake. ngati ukufuna msungwana pita ukantenge mchimwene wake. zamveka? pita. ngati siumbweresa akhala mmavuto kwambiri msungwana ameneyo timupha ndi kukantaya pakati pa msewu. zikatero mchimwene wake bwera kuzamusakasaka. zipita. sekuti ndi mfuti yanu imene imapanga chisankho kuti munthu afe kapena aye komano ndi mulungu ekha basi. mmasuleni. ngati unamuziwa msungwana ameneyo umeneranso kumuziwa mchimwene wake ukhale utambweresa mchimwene wake mu 24 hours. ngati siupanga zimenezo chibwezi chako apa chikufa. zipita. zipita. sowa